Thaina mamangayda matam amada suklaba umang amadi turel kayana koshinduna leiba haiba sing asigi manakta piklaba khungang masa ama leirami. Khungang masa aduga leiba miwashing asumna haini madudi haiba umang asida matamgi oiba surung ama leyena. Surung asigi manungda sana lupa hiramani muktana pik thana lei haiduna haiba khungangi miwashing ase thazani. Kanagumbana haiba surung asida leiba sana lupa sing asibu mihau karamduna logi haiduna satluba matamda haiba mafam aduna satkiba mising ado amuk hanna halakti haina asumna thazani. Khungang aduga sanau haina kauba nipa ama leirami. Haiba nipa ase magi nupi aduga makhoi ani yum aduda leirami. Sanau amadi magi nupi makhoi ani adu harau tayamna nungaina punsi ado lelami. Sanau aduna sing desatuna sing saluraga sing ado kaithilda pukatuna yoluraga madudagi fanglakpa sinpham aduna imung manung ado poduna yamna ingna maratapna leirami. Moi bababu ching satkenena taurisibu nongthimangini taurise khangdini singdubu satkadoribro nangbo maning lekai khoigi ne sobinasu singdo kokthong ama ani piwoina haibani karino hayeng lai thabak thorom khara tawgani haidana ado matam leiningaidane singdo pigani piroi haibado ine sobida wafamdo khangan kibana pai boida aisu ngasidi chingda satken tawribani ngarang satpa ngamudre sigi nongda taroida taraga tabai thokpam lakcharani kaithildasu singdo khara pukhatna yondrabadi imungse karamna pugani phare nangsu nasado khara nungaite haibado sakshina leiramu singda salagane singdo isu kokthong ama ani yalokhigi hoi tamna salaga yengu kaisu toroida aidi ado ine sobigi sing kokthong amani haibado yarabadi ngasigi kokthongdo ine sobidi na pibi kharo masu ekhoina tana kanamta leiti lai thabak thorom tawni kana honari bani hoida adubudi aina ngam mateng panga lori phare aine singdang haktang salukhi ko asumna hairiba sanau adu singda satuna sing saluna bagi damakta singda makuta thanga mapaiduna lakhirami sanau aduna singda laklabagi tungda hairiba mafam aduda horiba uzaw amadi singdo yanduna kokthong ama ani salami moirang thoibia nasadudi karisu tawdra farese ainane singdagi usoi khare yalakpani insang do ngasi on irolose onthongna hawrani dako aisuni usoi romdo saningduna leramni bani mata dum sare saka thongdrida thabai khangbudu loina loire ado usoi je phutlaga masidum irolage morok sana tawna kuire ainani usoi roma saningam bani moi babadi yamna khanglabu yannabu purai asi hawrin ta hinjang se itei madasu khara usoi do pinabagi taw hoi ise mandusu usoi saningen tawrambani mata dum sare maon doina khara pibi khrage aduga lehori basingna ekhoina mu irolaga sarasi loirabadi ai usoi se semba horage thengchu thengeng asidi phiron sumaya ama su samduna leibada matam se yokre asi hairamlaga moirang thoibi ado usoi ado irol nambagi damakta imungda sangkhirami ngai haglei rabagi tungda moirang thoibi gi masiman ado insang athongba do puduna moirang thoibi da bijanabagi damakta puduna laklami moirang thoibiya launi mtang thoro launi he sabana sulwari tawrise plate kam to porokti haima isem hanna nangdi saga sana loirabrane as aidi thongjida haujik tamakani insang thongali mapana ne a singdagi usoi khara porei adu haujik takhanna sem samdana phutna kana laknari isemangi sukhara pukhinabagi thambani kari insang no ne nangna puduna lakli bo manam kadi onthona nusi khare kari insang no iseman hawrani da khangju khangdune ta hawrani kaina insang budine sakem pomba uti dawri ngasi nongthi mangyai dana mapana ne saningyai dana thongi bani ado sanauna kari usoya lei haibro as kuire da usoya do sadaba nahan makhaidi hana dona singdo satrabani ne usoya dom ta saba phangre as kadai puthoro hoi mana sune itei manda khara pi khoina haibani ado kharadi aina irole ado khara thamami seman oina pokroi seman as seman gi sakem bomba uti sidi manung nong sikreda asukma namnu shipti saradi kyam hawrani ngasidi khutjik na tokpra karino khangdi
ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯎꯁꯣꯏꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯈꯤꯌꯦꯀꯣ ꯑꯁ ꯎꯁꯣꯏꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯅꯧꯁꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯅꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯤꯕ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯃꯥ ꯅꯠꯇꯅꯤ ꯆꯤꯡ ꯆꯠꯇꯨꯅꯅꯤ ꯎꯁꯣꯏ ꯌꯥꯜꯂ ꯌꯥꯜꯂ ꯄꯨꯔ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯉꯤꯕꯁꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯕꯒ ꯐꯪꯄꯣꯠꯇꯦꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯦꯃꯟ ꯑꯗꯣ ꯎꯁꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ इखंग खंगौदना मोइरांग थोइबी अदो लेपना लेपना मकोक अदो खरा नुंगारक्तदुना हारिबा मफम अदुदा मकोक अदो पाइदुना असुमना येंगलमी करिनो कोकसे खंगसिक्सिदा करि तौरबनोन हे मोइरांग थोइबी अदु मसा अदो खंगनु नुंगारक्तबना मरम ओइदुना इमुंगदा ngaihaktang sangduni hipuखिगे हाइदुना मोइरांग थोइबी अदो प्रप प्रप इमुंगदा संखिरमी असुम असुम तौदुना नोंगमदी मोइरांग थोइबी अदो मसा यामना कन्ना ngamdaduna फबुंगदा हिपतुना लेरमी सानौ अदुना मोइरांग थोइबी अदुदा करि तौरबगे हाइदुना हौदोक्तुना हंगलमी अदुबु मोइरांग थोइबी अदुदी मसा यामना कन्ना ngamdabana मरम ओइदुना सानौ अदुना हंगलिबा वाहंग अदुगी पाखुम अदो पिरमदे तुमिन्ना हिपतुना लेरमी सानौ अदु मोइरांग थोइबीना हाना दौना थबक सुनोमददुना फमदा तादुना लेबा मोंग मतवदो उबदा येंबा ngamdaduna सानौ अदुना डॉक्टर तानादुना मोइरांग थोइबी अदो यंगहलगी हाइदुना खलमी ऐना असुमना लेथोपनादि कानारोय फना कुइरे माना असुमना मसा नुंगाइते हाइरिबसि ngасidi डॉक्टर दे हेक्ता कौरगे यंगहलगे करिनो माना नारिबसि हाइबसे अककनबि सबसाब म खंदोगे असुमना सानौ अदुना हाइरिबा मोइरांग थोइबी अदो नारिबदो करिनो हाइबदो खंगनबिगि दमक्ता लेकाय अदुगा सतुना लेरिबा डॉक्टर अदो पुदुना मोइरांग थोइबी अदो यंगहनबिगि दमक्ता डॉक्टर अदो पुरा डॉक्टर ऐगी नुपीना नारिबा नाबसिबु करिनो ngaiहak लेतना मकोकसे नुंगाइते हे हाइ मागी अनाबसे यामना अलुबा नाबनी ऑपरेशन मसा म तौरगा फनीदा कोके नाबनी अदो सेनफमदि खरा संगनी यांगना तहौसे नत्रबदी तुंगदा अमुक लाइकनबा ngमोय अदुना मतम लेरिङैसिगा अनाबसे ऑपरेशन मसा म तहौसे कयामुक यामबा सेनफमना डॉक्टर अस ऐना करमननोने सेनफम मयामदा पुथोकना ऑपरेशन तौगदोरिसबो अदो मयाम तानाबिरो मरी मता थोकनबा खरदा सेनफम हंबिरो यांगना नाबसे ऑपरेशन तौनबै तौसी नत्रबदी क्वेश्चन खरबदी यामना अवाबा नंगनी लायंगबदा वागनी खरा अलुबा नाबनी फरे ऐसु अमु हन्नबगी तौरुकिगे अस्ति हाइरमलागा डॉक्टर अदो अमु मयुमदा हनखिरमी सानौ अदुना असुमना खलमी मदुदी मागी मकुत्तदी सेनफम अदो लेतबा मरमना मतौ करमना मोइरांग थोइबी अदो लायंगनी हाइदुना सानौ अदो वखल नुंगाइतदुना उंगदुना लेरमी उंगदुना लेबनादि कानारोय करिनो पायमनि तौबा ताबनी कनामता सेनफम हंगनिंगाइसु लेते तौरिबा असोयामबा सेनफमसे कनाना पुथोगा पीगदौरिबनो कानादि अखोइगी सिंगदा मयामना हाइरिबा सुरुंग अदुदा सना लुपा लई हाइबदो मदुदगी हेक्ता सलुगा मसिदि इराइबक्से येंगुरगे सीरे फरे संगे फरे असुमना सानौ अदो हाइरिबा सुरुंग अदुदा सतुना सना अदो लौनबगी दमक्ता सुक्लबा उमंग कया लांथोक्तुना हाइरिबा मोइरांग थोइबी अदुबु कन्नबगी दमक्ता अवाबा कया अमा खांगदुना सिंग अदुदा अकीबा कया अमा निंगहंदुना थमदुना सना खरा लौनबगी दमक्ता सुरुंग अदुदा प्रप प्रप सानौ अदो लाक्लमी असुम असुम लाक्पना सानौ अदो हाइरिबा मी ख्वाइना कीरदुना संगनद्रबा सुरुंग अदुगी मनाक्ता यौरक्लमी सानौ अदो संगसिरा नत्रगा संगलोसिरा हाइदुना फना कुइना लेप्तुना सुरुंग अदुगी मनाक्ता लेप्तुना येंगलमी ऐ कीबा यादे संगलगी हेक्ता असुमना सानौ अदु अकीबा कयादो निंगहना थमदुना मागी नुपी अदो कन्नबगी दमक्ता मी ख्वाइना कीनारबा सुरुंग अदुगी मनुंगदा सानौ अदो संखिरमी संगलगी हेक्ता कीबा यादे ngасidi sana kharatangoisu punabagi honarage sana wadu surung adugi manungda asum asum laktuna hairiba sana lupa mani mukta hirana thallaba mafam aduda yoroklami ima angakpani ne asok yamma sana mayam sidi matau karamna mafam asda leramli bano mahai mahai mafam asda sana lupa lei haibado sumledana aigi mathau taba kharase hairiba mafam asdagi punabagi satnabagi tawragi असुमना सानौ अदुना मफम अदुदा लेइबा सनालुपा दो लौगे हाइना होनरिङैदा सुरुंग अदुगी सनालुपा दो सेनरिबा हारिबि लाइरिमबि अदुगी खोनसेल अदुना असुमना सानौदा हाइरक्लमी हे ताइबंग मियोय अपंगबा
ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯤ? ꯅꯪ ꯅꯊꯋꯥꯏꯗꯣ ꯃꯥꯡꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯄꯨꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯥ? ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯤ? ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯑꯩ ꯑꯋꯥꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯈꯔꯇꯪ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ. ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯅꯥ ꯑꯁꯦ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯅꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯟꯖꯗꯨꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯅꯥ ꯑꯁꯦ ꯈꯔꯇꯪ ꯄꯨꯕ ꯌꯥꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯁꯥꯅꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯥꯅꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯊꯋꯥꯏꯗꯣ ꯅꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥꯈꯔꯇꯪ ꯄꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯁꯅꯥ ꯑꯁꯦ ꯄꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯔꯤꯈ꯭ꯌꯥ 3ꯈꯛ ꯂꯧꯒꯅꯤ. ꯄꯔꯤꯈ꯭ꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ. ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯃꯥ, ꯀꯔꯝꯕ ꯄꯔꯤꯈ꯭ꯌꯥꯅꯣ? ꯑꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯖꯔꯒꯦ. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯅꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯕ ꯌꯥꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯔꯤꯈ꯭ꯌꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ. ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯁꯅꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ. ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯐꯔꯦ, ꯆꯪꯂꯕꯁꯨ ꯐꯔꯦ. ꯁꯅꯥ ꯑꯁꯦ ꯈꯔꯇꯪ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯑꯩ ꯄꯨꯅꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯦ. ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯔꯤꯈ꯭ꯌꯥꯗꯣ ꯊꯥꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥ. ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯄꯔꯤꯈ꯭ꯌꯥ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯣꯀꯣ. ꯄꯔꯤꯈ꯭ꯌꯥ ꯑꯁꯦ ꯑꯆꯝꯕ ꯄꯔꯤꯈ꯭ꯌꯥ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯁꯤꯒ ꯅꯪ ꯁꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ, ꯆꯪꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ. ꯑꯗꯣ ꯄꯔꯤꯈ꯭ꯌꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦꯀꯣ. ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯣꯡ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯑꯁꯦ ꯅꯪ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯉꯒꯦ. ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯄꯨꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯅꯧ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯁꯥꯅꯧ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯄꯔꯤꯈ꯭ꯌꯥꯗꯣ ꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥ, ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯐꯔꯦ, ꯆꯪꯂꯕꯁꯨ ꯐꯔꯦ. ꯄꯔꯤꯈ꯭ꯌꯥꯗꯣ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥ. ꯐꯔꯦ, ꯄꯔꯤꯈ꯭ꯌꯥꯗꯣ ꯊꯥꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ. ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯥꯅꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯡ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯖꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯦ. ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯒꯦꯅꯦ. ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ. ꯑꯇꯦꯛꯄꯒꯤ ꯑꯍꯣꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ. ꯑꯩ ꯉꯝꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ. ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯃꯥꯏꯄꯦꯝꯃ, ꯁꯤꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯅꯪꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯄꯔꯤꯈ꯭ꯌꯥꯗꯤ ꯅꯪ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯔꯦ. ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯄꯔꯤꯈ꯭ꯌꯥ ꯉꯝꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯕ ꯁꯅꯥ ꯈꯔꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯅꯤ? ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯔꯇꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯕ ꯁꯅꯥ ꯈꯔꯗꯣ ꯄꯨꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯍꯟꯅꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯅꯧꯒꯤ ꯀꯂꯛ ꯃꯤꯍꯧ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯇꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯍꯧ ꯀꯔꯥꯝꯕ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯕ ꯈꯔꯇꯪ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯪꯉꯦꯗꯅ. ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯂꯛ ꯃꯤꯍꯧꯗꯕ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯄꯔꯤꯈ꯭ꯌꯥꯅꯤ. ꯄꯔꯤꯈ꯭ꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯅ
ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯄꯔꯤꯈ꯭ꯌꯥ ꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯄꯔꯤꯈ꯭ꯌꯥ ꯑꯁꯦ ꯅꯪ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯥꯅꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯕ ꯁꯅꯥ ꯈꯔꯗꯨꯇꯪ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤꯀꯣ, ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯄꯔꯤꯈ꯭ꯌꯥ ꯑꯁꯤꯃꯨꯛ ꯆꯥꯡ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯟꯊꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯁꯥꯅꯧ ꯑꯗꯣ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ? ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯏꯟꯊꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯆꯠꯂꯨ, ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯊꯧꯅꯥ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯂꯒꯦ꯫ ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯏꯟꯊꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯡꯅꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯣ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯅꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯝꯖꯕ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯏꯟꯕ ꯉꯝꯅꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯅꯕꯒꯤ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯝꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯍꯦꯔꯥ, ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯉꯝꯍꯜꯂꯔꯣꯏꯗ꯫ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯝꯂꯥꯡ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯣꯏꯍꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯕꯅꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯅꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯕ ꯉꯝꯅꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯥꯅꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯅꯧꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯇꯤꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯀꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯅ ꯆꯨꯝꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯥꯅꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯔꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯦ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ꯫ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯤꯇ꯭ꯔ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯁꯅꯥꯕꯨꯟ ꯑꯁꯦ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯨꯆꯣ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯤꯇ꯭ꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯕꯨꯟ ꯑꯁꯦ ꯄꯤꯊꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯅꯥꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯒꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯕ ꯈꯔꯇꯪ ꯄꯨꯈꯤꯒꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯅꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯤꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯁꯅꯥꯕꯨꯟ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯤꯇ꯭ꯔ ꯑꯁꯦ ꯑꯆꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ナꯔꯤꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯤꯇ꯭ꯔ ꯑꯁꯦ ꯄꯤꯊꯛꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯐꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯇꯤꯡꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯅꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯕ ꯁꯅꯥ ꯈꯔꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯤꯇ꯭ꯔꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯕꯨꯟ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯨꯅꯦ꯫ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯕꯨ? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯑꯝꯇꯪ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯤꯇ꯭ꯔ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯔꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤ? ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯅꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯤꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯁꯅꯥꯕꯨꯟ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯊꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯤꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨ ꯊꯛꯂꯨꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯗꯧꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯁꯥꯅꯧꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ, ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯤꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯅꯥꯗꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯅꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯤꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯈꯪꯗꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫
surung adugi sapi di puksel tingba amadi mi ho karam saudabana sapi oiramli ngasida haina ahan singna haina bada surung aduda satkhraga halakte haibado mi ho karam sauba ehinba pamba wakhal leba mi sing aduna sanalupa ado magi loin oiningbadagi mafam aduda saluraga halakpa ngamdaba ngaktani yembiduna sanalupa mayamda loina puko hai adubu aina mathau taba kharatang amadi khungang asida awaba tarba kayagi mateng pangge haiduna sanalupa kharaga hairiba Amritragi sanabuna se puduna laklibani sanabuna sina maram moiduna Amritra se pithaklaga khungangda anaba kaya phahangi amadi sanalupa se aikhoigi mathau taba kharatang lahoraga ataidi lairba kaya hida loina yenthokduna awabado koknanabigi honarasiko matawasumna sanau amadi moirang thoibi makhoi ani sangduna hairiba surung adudagi phanglakhiba sanalupa aduna lairaba awabada tarba kayagi mateng tawkhirami aduga hairiba Amritragi sanabun aduna anaba phamda taduna leiraba layengba ngamdraba kayada pithaktuna anaba singado ko anduna khungang aduda leiraba mipum kudimaki fanabgidamakta matei manaw ani sangduna kanna honakhirami tasyengbadi hairiba surung asigi asengba waridi surung ase kalak mi holaitaba puksel tingba mitana hairiba surung asida sangduna sanalupa ado fangduna awabada tarba kayagi mateng pangnabagi asumna sanauna hairiba surung adudagi sanalupa ado fanglurabagi tungda ikhang khangauduna hairiba surung adusu matamgi tungina mafam adudagi mangkhirami matawasumna sanaw amadi moirang thoibi makhoi ani hairiba miyamgi mateng pangduna nungaina punsi ado lenkhirami matang asida nungairaba cartoon gi wari ase losinjare anova cartoon wari gi damakta channel asibu subscribe tobiba kaubiganu